mau review kado dari Ato. Kemarin adanya Queen pulang, jadi dia kasih Queen boneka ini nih. Tuh, ini bonekanya beli di toko Panda Jalan Hasanuddin Kalongan. Bentar sayang, iya. Halo teman-teman, gitu. Ini dotnya udah diambil sama Queen. Ini untuk harganya sendiri 288.000. Kalian bisa dapat boneka selucu ini. Ini lucu banget loh. Yuk, nih, buka tuh. Ini dia. Dan ini udah include selimut ya. Ini ada selimutnya. Dia kalau dipakai selimut ngorok sendiri, guys. Iya. Tadi fotonya. Ini juga dapat botol tuh. Ini ada lempengnya juga. Tapi dia empengnya tuh nggak langsung ke dalam banget gitu, sampai sini aja tuh. Dan ini topinya dilepas. Dan ini ada tombol on off-nya di sini nih, di dalam. Tuh, tombol on off-nya di sini. Yuk kita nyalain yuk, nyalain. Mana nih? Tuh di sini. Oh, bisa nyala. Ini bisa bilang mama, papa, bisa ketawa juga. Bisa ngoceh, lucu banget ya. Terus bisa nangis juga. Terus kalau bubuk dia ngorok. Kalau dipakein sendirinya mana di sini ya? Ini tadi. Ini selimutnya. Ketawa terus. Hai gitu. Hai. Iya, itu mata. Iya. Gitu. Suka. Dipeluk. Nangis. Minum. Gitu. Iya. Gitu. Masa digituin? Gini. Nah. Ini bisa ngorok juga tuh. Kalau diselimutin dia ngorok. Terus kalau dilepas itu bangun lagi. Lucu kan? Tuh. Hai. Aduh, masa bonekanya digituin? Bonekanya digituin. Mirip nggak guys? Mirip Queen ya? Lucuan mana? Queen apa bonekanya? Hah? Lucuan mana? Hai, kita kembali lagi. Maaf ya teman-teman, tadi sempat break karena Queen nangis minta bubuk, jadi aku tidurkan dulu. Nah, kita kembali lagi. Yuk, tadi sampai mana nih bonekanya? Maaf ya, Queen udah pakai baju tidur. Ya, tuh ini sebenarnya juga ada yang perempuan. Cuma karena Queen, aduh, ya benar. Ya, ini. Happy birthday. Karena Queen kan belum begitu ngerti banget kan, jadi atau ini pilih yang cowok. Soalnya kalau pilih yang cewek ada rambutnya percuma, nanti cepet rusak, ditarik sama dia kan, jadi pilihnya cowok. Apa ya, Queen tetap suka kok tuh. Terima kasih. Dan mungkin itu saja sedikit review dari Bunda dan Queen hari ini. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton video ini sampai selesai. Queennya tadi udah nangis, jadi udah keluar dulu dari video ini. Oke, sampai di sini dulu ya. Jangan lupa untuk subscribe Queen Family